Emaon o vont da lavaret anv diwar-benn er saver kanaouennoù all hag a zo Guillaume Poer. Guillaume, c'hwezan ket petra a vez graet er outañ, Laou marteze, Lomig, Lomig, bon. Forzh penaos, ar poer-se a oa ganet e Plouzeniel er bloavezh trivarkant pevar. Hag e deuio da vezañ skolaer e Plouzeniel. Met n'eo ket aze eo ra dreist-holl an den. Aze emaon o vont da lavaret anv deoc'h diwar-benn tad-kuñv Alain Poher, soñjit 'ta. Hag Alain Poher a zo bet rener war ar Senad etre ar bloavezh 1968 ha 1982. Eo marvet pevar bloaz war-lerc'h. An zo un dra. Met piv, penaos, na zo bet posupl. Hag ouzhpenn, an Alain Poher-se a zo bet div wech prezidant war ar Republik. Dre ma vez domose an traoù, pa varve pe pa 'z ae kuit unan bennak, e vedo an interim a veze graet gant prezidant ar Senad. Ha gouzout a reoc'h a-walc'h, ho peus, e bloavezh 69, De Gaulle, war-lerc'h ar referendum en doa kollet, en doa roet e zilez an dervezh war-lerc'h. Hag bon, setu, e-pad ur miz bennak, Alain Poher a zo bet o ren ar Republik. Da c'houde, war-lerc'h marv Pompidou, er bloavezh 74 eo erruet memestra. Setu a zo bet un dra vras. Bon, ganet e Plouzeniel er bloavezh 48, Guillaume Poher, goude bezañ bet musta e skolaj Kastell e-pad daou vloaz, graet neus eno e penaos e seizhvet klas, septième, hag er c'hwec'hvet klas en deus gallet dont da vezañ gant an aze, met da poent-se anavet o mister renk uhel a-walc'h, dont da vezañ skolaer e Plouzeniel. Mat ez eo an traoù gantañ. Kelenn en deus graet diwar ar bloavezh 29 ha 36. Mat, nemet e bloavezh 36 en doa bet gerioù dismegañsus evit er beleg hag a vedo kure, kure vikaer, e Plouzeniel. E c'hwezan ket petra 'm eus ket kavet peseurt gerioù dismegañsus en deus bet, met taolet vedo bet kuit da hep-laz abalamour da neuze. Rak da poent-se e vedo dre vras e pep parrez, e pep kumun, Peder den hag o doa ivez o hêr da lavaret diwar-benn ar skol hag ar skolaerien. Hag hennezh evedo lavaret traoù dismegañsus diwar e benn, n'eus ket bet c'hoant plegañ dirak Poher. Ha Poher ne blegfe ket ivez. Setu petra erru. Setu diwar an aheg Lom Poher n'eus kollet e blas. Hag en doa eizh a vugale. Eizh a vugale hag er vaouez, setu paourkaezh den zo deuet war-lerc'h an ahed da vezañ klasker bara. Ne vez ket hag n'eus ket n'eo ket c'hoant ivez mont da chom da lec'h all rak Bevañ e Plouzeniel 'vit un dra seder, laouen ha mat. Mista e-pad c'hwec'h miz bennak eo bet aet da vevañ da Sant-Mark e Brest. Aze ket anavet tamm ebet, deuet en-dro da Blouzeniel, eno e ranke bevañ. Setu bon, ar pezh a zeus moaien d'en em c'houlenn eo penaos un den hag a zo bet klasker a bara en deus bet mista war e lerc'h benn ar fin ne ra nemet daou rummad er prezidant ar Republik. Piv a oar? Bon, ar pezh a zo erruet eo ar c'hoshañ da e vugale hag a vedo Alain ivez, Lan, c'hellomp lavaret, en doa dibabet da gentañ bezañ kemener. Bon, alies e vez kavet e-pad pa vez an oad moaien da labourat amañ hag ahont e ti ur c'hemener bennak. Met 'benn ar fin ar vicher ne blije ket re dezhañ, ket a-vras, Gouzout a c'houie lenn ha skrivañ, kontañ ivez peogwir e dad bet skolaer. Setu e oa aet da labourat war an hent-houarn. Kavet e vez war-dro ar bloavezhioù 50, 50 war an hent-houarn en Ardennoù oan, eus Ardennes. Hag ouzhpenn, giz ma oa un den ket a-bras speredek a-walc'h, e oa deuet da vezañ da fin e vuhez e mestr war gar Attigny e-oun en Ardennoù. Setu e dimeziñ a reas, 12 a vugale en doa bet al lann-se, hag an hini verc'h dezhañ an daouzekvet 'm eus c'hoant da lavaret, hag a vedo e anv Rémi Clovis, un anv brav evel-just, hag ar Rémi Clovis-se en doa gellet mont en er skol evit bezañ ingéniour war ar petra an hentoù, an henchoù. Setu hennezh an den-se, Rémi Clovis, en deus bet er mab hag a oa e anv Alain, deuet da vezañ rener war ar Senad ha prezidant ar Republik. Zo un istor vrav. Hag, hag ket a-bras ez eo ral-kenañ bezañ gwelet tro-se. Marteze memes eus kemet eo hag en dije gellet bezañ bet er situation-se. Bon, emañ Lom Poer, Lomig Poer. E n'eus ket savet kanaouennoù evel ma n'eus graet abalamour e vedo divara, abalamour e ranke mont da glask e vara, rak kroget vedo da sevel kanaouennoù kerkent hag ar bloavezh 1830. Hag an hini gentañ Hag anavezet eo 'ta a zo an titroù alies a vez hir, gwerz nevez kompozet war sujed un den yaouank kondaonet d'ar marv d'an oad a 20 vloaz. Met 'm eus ket kavet ar gerioù, an destenn d'ar ganaouenn-se. Da c'houde, marteze ez eus bet re all da c'houde. Da c'houde 'neus savet ur ganaouenn all er bloavezh 3834 entretien etre ar sorser hag un den yaouank war sujed ar sort. A-raok ma d'ober ar rouje e veze tennet d'ar sort. Ar re a denne en niverenn mat n'ez eant ket, er niverenn fall az ea. Pebezh kudenn, pe spontus 'vedo rankout mont 'pad Seizh vloaz da bloavezhioù-se d'ober ar c'houch. Ha pell hag ea, hag e-giz ma ne ouie ket an dud kalz a c'halleg, edo kalz diaesoc'h ar bevañ c'hoazh. Diviz bloavezh war-lerc'h e grouas, e savas er ganaouenn al Lomig-se, er ganaouenn all, gant an titl-mañ Kimiad ar soudarded yaouank eus ar barrez Plouzeniel o deus tennet ar sord d'ar Meurzh 23 a viz Genver er bloavezh 'm eus lavaret 1855. Pet oa e Plouzeniel evit tennañ d'ar sord 44? Pet a zo bet kemeret da vont 20 bennak? Setu me en em c'houlenn a c'heller perak Lom Poer a vedo e Lesneven en dervezh-se ivez. Perak? Abalamour en doa ur mab hag a vedo ivez o tennañ d'ar sort hag a denno en niverenn mat. Goulc'han e veze graet outañ. Met evit ar re all, evel-just, evit un dra iskis, terrupl, rankout mont d'ober ar c'houche, keit-all er gêr, hag ouzhpenn e vedo da poent-se Bro-C'hall o vrezeliañ aon er C'hrime, Krime, gouzout a-walc'h, eus bet beac'h gant Poutin hag en deus taget buan ar C'hrime da Ukrainia. Nebeut a bloavezhennoù zo. Bon, setu petra zo erruet. Hag ar gimiad am eus an destenn amañ zo propoc'h evit ar re all. Perak? Abalamour Guillaume Poher a rae mat an traoù hag en doa bet lakaet roet da evit bezañ e levraoueg vroadel e Pariz, an destenn en doa graet. Morse ebet o lezenn. Pa vez graet ul levr pe produet un dra bennak dre skrid e vez ranket lakaat skouerennoù e petra e levrdi a vroadel. Hag eñ en doa graet neuze hag ouzhpenn en doa gwerzhet an droad da embann an destenn-mañ da Petra un den da Gemper hag a reas an aze hag an aze en deus degaset dezhañ un tammig bihan arc'hant, eomp noa pa vez gouezet e veze stujoù eo an traoù gantañ. Setu Yann-Ber a zo o vont da ganañ pet post dija Yann-Ber? Eizh! Eizh! Brezhoneg beleg, hein, Ya, ya, n'eo ket brezhoneg brav. Ya, brezhoneg beleg vez graet an aze, met hir eo, hir eo, 40, 42 poz a zo oc'h ober ar ganaouenn. Bon, bremañ, perak brezhoneg fall? Da lavaret eo c'hoazh er brezhoneg beleg, abalamour da poent-se an dud a gave dezho edo gwelloc'h, edo bravoc'h o brezhoneg abalamour edo gerioù gallek e-barzh. Met mod-se, mod-se eo bet an traoù. Setu un arre ha neuze ziskoueze e c'houien brezhoneg evel-just, met galleg ivez. Bon, Yann-Ber, dit eo. Spered Santel, me ho supli da gonduiñ va fluenn, evit ma c'hellin kompoziñ er c'himiad leun a anken an disparti trist ha kruel eus a soudarded yaouank demeus a barrez Plouzeniel komprenet er c'hontingent. D'an dri warn-ugent ar c'henver d'ar gouel meurzh gouel Sant-Remont. Fixet gant prefed Finister ez eus tennet er c'hanton. 24 zo douget war daolennoù ar barrez. 20 anezho bet dalc'het tud kaer ha terrupl ivez. Tud yaouank int kre ha valiant, tud eus ar re derruplañ. Evit formiñ ur rejimant korfoù eus eus ar gaerañ. Ne rekulin ket o linenn e prezañs an ennemi. Pa gomando o c'habiten dezho mervel pe trec'hiñ. Ar rumm gentañ zo partiet da zeiz Sul ar Basion. Gant glac'har vras int ambrouget hag an dezolasion. An eil vras daou zevezh goude a rank ivez partiañ. E-mesk daeloù tud o c'hontre hag o familh o ouelañ. Allaz o zud holl glac'haret, beuzet a zeiloù c'hwero, a zo o c'halonoù mantret o kimiadiñ diouto. O emañ zo deomp emezo, un devezh trist glac'harus, rankout dilezel bugale ker mat ker karantezus. Lakit evidomp an tud vat overennoù alies, e-barzh an iliz ar Folgoad hag en an iliz parrez. Lakit ivez en div japel. Dediet da Sant Alar ha da Santez Vraperounel, 'vit ma echuo hor glac'har. Adieu deoc'h holl habitanted eus parrez Plouzeniel. Adieu kerent ha mignoned hag amezeien fidel. Pedit a ved evidomp hor Salver, pedit a vir galon. M'hor bezo da retorn d'ar gêr, c'hoazh ar goñsolasion. Kenavezo hor mestrezed, plac'hed yaouank a zekor, pere hor beus darempredet gant respet ha gant enor. Setu erruet an termen da brouf deomp hoc'h amitie, en ur heuliañ mat al lezenn demeus ar fidelite.